Oh, selamat pagi sahabat krok-krok dimanapun Anda berada ya. Sekali lagi banyak sekali eh, masyarakat atau orang-orang yang bertanya mengenai Pak Tabib, apa sebenarnya obat batuk? Batuknya nggak sembuh-sembuh ya. Jadi Tabib jelaskan ya. Sekali lagi ini banyak banget yang sembuh. Tapi persoalannya kalian udah mencoba atau belum gitu. Nah, jadi kalau kalian batuk pilek nggak sembuh-sembuh, sudah ke sudah upaya ini itu nggak sembuh-sembuh juga. Nah, sekarang ikuti cara Tabib ya. Ketika Anda batuk yang nggak sembuh-sembuh, kenapa? Karena ketika ramuan ini Tabib sampaikan kepada kalian semua, ternyata banyak banget yang sembuh gitu, ribuan yang sembuh. Jadi wah, senang banget tuh ya. Nah, hari ini kebetulan Tabib sedang olahraga. Tabib akan menjelaskan kepada kita semua, memberikan ramuan agar sembuh dari batuknya ya. Yang pertama yang harus kalian siapkan adalah jahe. Nah, jahenya itu sebesar jempol ini aja, jahe besar jempol. Bawang merah itu 3 siung ya, 3 biji bawang merah. Nah, kedua ramuan tersebut ditumbuk halus, ditumbuk. Nah, kemudian masukin dalam gelas. Setelah itu ambil air panas ya, dimasukin ke dalam gelas itu, diaduk gitu ya sampai merata. Nah, ketika sudah hangat, kalian tambahkan 3 sendok madu asli ya, diaduk-aduk. Langsung dah pada saat mau tidur kalian seruput, itu maksudnya diminum dengan ampas-ampasnya. Wow, dijamin pagi harinya tuh malamnya kalian tidur nyenyak, kemudian paginya kalau 2 kali atau 3 kali itu biasanya sembuh ya, biasanya sembuh. Tapi banyak juga orang sekali minum tuh langsung sembuh gitu ya. Nah, ramuan ini bukan untuk anak-anak ya, bukan, maksudnya untuk balita di bawah 5 tahun itu belum boleh menggunakannya, karena banyak banget pertanyaan, Pak Tabib, untuk anak saya umur 2 tahun boleh nggak? Itu nggak boleh ya. Boleh dilakukan kayak gitu tuh, dibikin sirupnya. Nah, tapi ada caranya bikin sirupnya ya, tapi belum sempat jelaskan ya kepada kita semua. Oke, gitu ya. Mudah-mudahan kalian yang sedang batuk itu diberikan kesembuhan ya. Oke, salam sehat untuk kita semua.